إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mu lah segala puji dan segala syukur. Sekali lagi kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang di hari ini Allah Taala jemput kita lagi ke dalam majlis kita yang diadakan setiap minggu, nah, untuk umi-umi kita. Nah, alhamdulillah, majlis bisik nah untuk umi-umi, namo majlis kita dah. Nah, masya-Allah. Nah, Alhamdulillah, alhamdulillah. Masa berjale tak dak berhenti dah. Mari kita terus ke dalam pengajian kita pagi ni. Gile umi ni. Nah. Hari ni kita akan masuk surah Ad-Duha. Nah, Ad-Duha ngaji sekadar, nah, sekadar-kadar umi boleh royak. Nah. Insya-Allah, insya-Allah. Surah yang kita selalu baca dalam hidup kita harian. Nah, jadi kita baca dalam semaya kita, khasnya semaya duha. Nah, banyak kita munasabah ambik wadduha dah. Nah, benar dalam surah duha ni baca surah mana-mana pun tak apa. Tapi munasabah surah ni ada ad-duha, kita suka baca wadduha. Nah, ad-duha, semaya sunat duha. Nah, alhamdulillah. Sebelum kita kecek selain hok lain selanjutnya, nah, mari kita baca ayat dia dulu, ambil kelebihan bacaannya. Sapa boleh turut sekaligus sekali dengan umi lalu dah kita untuk jimat masa kita. Surah Ad-Duha yang ada sebanyak apa ayat ni? 11 ayat. Nah, 11 ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله، الحمد لله. Ya Allah, berilah keberkatan serta taufik hidayah pada kami, ya Allah, melalui bacaan, pendengaran dan pengajian kami di pagi ini, ya Allah. Amin, amin, ya Rabb. Alhamdulillah, alhamdulillah. Surah Ad-Duha, nama dia Ad-Duha. Nah, kita selalu baca dan kita kenal benar surah ni. Nah. Hari ni kita mai cuba nak pehe sekadar hok buleh royak, nah, melalui mengikut tafsir-tafsir ulama-ulama kita telah tafsir, sama ada hok mi tupe ni tafsir Ibnu Kathir. Nah, kita tupe tafsir Ibnu Kathir. Surah ni, ibu-ibu, dengan surah Asy-Syarh yang kita ngaji baru ni. Nah, ngaji baru ni mana dah sebule dah. Ngaji sebule dah Asy-Syarh baru ni, Alam Nasyrah. Nah, ingat dak lagi? Gapo kita dapat pengajaran daripada surah Asy-Syarh baru ni? Nah, maka surah Asy-Syarh sebenarnya kalau kita mengikut tertib sungguh, kalau kita nak ngaji, kita ngaji Ad-Duha dulu, baru turun Alam Nasyrah. Nah, tapi kita ngaji di belakang dah tu, tak apalah. Nah, surah Asy-Syarh atau Al-Insyirah atau gapo ni, surah Ad-Duha. Al-Insyirah dengan surah Ad-Duha ni surah yang, apa panggil, uslub, style surah tu lebih kurang. Nah, iaitu surah Tuhan mari hantar, Tuhan mari kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di kala Nabi kita dalam keadaan sedih hati, dukacita. Ha, dukacita bukan tersapa dukacita, sapa หมดหวัง, bukan putus harapan gapo dak. Nah, tengah-tengah dikena uji oleh, daripada kerja dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu bahawa Nabi kita tak ada kerja lain. Nah, lepas tu Nabi berhenti nego, nah, Nabi biasa kerja nego juga. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam biasa kerja nego. Nah, berjaya dalam kerja nego Nabi. Tapi setelah Nabi dilantik jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kerja Nabi so ya. Nah, sapa mati Rasulullah, iaitu kerja dakwah. Nah, dakwah. Bawa risalah Allah, bawa ajaran Allah Subhanahu Wa Taala sapa kepada umat manusia seluruhnya. Nah, sapa hari ni alhamdulillah sapa ke negeri kita. 1400 tahun lebih dah ni. Nah, hari ni sapa kepada kita dah. Dan negeri kita sapa Islam berapa ratus tahun dah? Lebih kurang kata 600, 700 tahun dah. Begitulah sejarah royak. Nah, tapi tahun ni baru kurun yang ke-600, 700 ni baru kita mula duk belajar makna Quran. Nah, baru nak reti makna Quran. Pun ada, dulu pun ada belajar makna Quran tu, tapi kepada กลุ่ม tertentu ya. Nah, kepada orang tertentu. Kita kapung biasa ni tak sapa makna kita. Pandai baca sekarang, dah ajar pandai baca ya. Lepas dah baca tu tak ajar dah kita. Takutnya kita reti ke gano. Nah, sedangkan sebenarnya Quran ni bukan suruh baca sekarang, hok tu kita kacak sokmo dah. Nah, lepas dah baca tu, so kita pehe, lepas dah pehe tu lah tugu dia, tu เป้าหมาย dia sebenarnya isi di situ, iaitu nak reti makna dia. Lepas reti makna dia, nak amal hok kita reti sat ni. Di sebalik tu. Kerana Quran ni adalah ajaran. Nah, Quran ni adalah ajaran. Alhamdulillah, dan hari ni sapa dah masa dia. Nah, kita mula belajar hari ni insya-Allah. Walaupun ada setengah-setengah tempat duduk takut pada makna Quran ni. Takut nak mengaji. Nah, ada lagi ramai lagi duk takut nak reti Quran ni. Nah. Allahu Akbar. Itulah surah Ad-Duha. Nah, Ad-Duha kita baca saat ni ada berapa ayat? 11 ayat semua. Nah, bunyi banyak 11. Nah. Tapi pandak-pandak ya. Nah, satu ayat, satu kalimah. Wadduha. Ha, satu ayat dah tu. Nah, satu ayat dah tu. Nah, pandak dah ini satu ayat surah Ad-Duha ni. Nah, wadduha. Ha, mari kita tengok surah ni turun di mana? Surah Ad-Duha ni maso Nabi terimo wahyu ni maso Nabi duk di Mekoh ko duk di Madinah? Ha, doh. Surah ini diturunkan di Mekah. Di Mekah. Maso Nabi masih lagi duk di Mekah lagi, belum hijrah kepada Madinah. Nah, kito tahu doh sejarah Nabi ni ado, Nabi hidup duo negeri. Nah, ambik semenjak Nabi lahir sapa Nabi umur Nabi 53 tahun, Nabi duk di Mekah. Nah, hidup di Mekah. Lepah tu, maso lepah doh 53 tahun tu, Nabi hijrah gi ke Madinah. Allah Taala suruh Nabi gi beralih gi duk di Madinah. Nah, gi duk di Madinah, dekat-dekat tu lah. Nah, dekat tu pun ratus-ratus kilo jugo Madinah Mekah tu. Nah, dan sampai duk di Madinah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat di sana. Nah, selamo 10 tahun. Nah, sebab itulah dio ado hubungan duo tu. Nah, ayat Nabi terimo di ayat Duha ni adalah maso Nabi masih lagi di Mekah. Ado sebanyak 11 ayat. Nah, dinamakan surah Ad-Duha. Apo makno duha? Ad-Duha. Ha, ni kito duk waktu duha doh lah ni. Nah, waktu duha ni atau waktu pagi tengoh matohari maca ni. Dio panggil duha. Nah, kalu pagi belum matohari naik, panggil subuh. Ha, subuh, was-subhi idza tanaffas. Subuh. Subuh ni atau belum matohari naik. Doh, bo matohari naik doh maca cahayo ceroh gini, dio panggil duha. Nah, duha. Ha, kito panggil duha, semaye sunat duha, gapo semuo tu. Ni duha ni doh ni. Nah, sunat duha ni atau sunat yang lepah pado matohari naik. Nah, la ni dale tahap ke-7 masuk doh. Nah, mulo masuk doh mulo. Nah, itu waktu duha. Tuhe supoh denge waktu duha. Apo sebabnyo? Nah, apo faedahnyo? Apo hikmahnyo tu kito mari tengok dale tafsir bah. Nah. Apo Tuhe sebut Ad-Duha? Nah, namokan surah Ad-Duha kerano pado awal surah ni, ayat direct tu. Ayat mulo-mulo kito baco saat ni, wad-duha. Allah Taala bersupoh denge waktu duha. Doh, Allah Taala bersupoh denge maso duha ni. Tuhe bersupoh wak apo? Nah, wak apo Tuhe bersupoh sebut namo duha, Ad-Duha ni. Nah. Dan jugo Tuhe bersupoh duo perkaro denge waktu male. Wal-lail. Nah, kito reti makno doh. Duha makno, kalu kito tanyo duha makno pagi lepah pado matohari naik. Nah, matohari maca tu, ha, tu. Nah, masuk doh ni, masuk duha bena ni. Nah. Kemudie wal-lail tu supoh denge waktu male, maso jugo. Nah, acak tu supoh denge maso, duo wela. Wela male, wela maso male, maso tengoh hari, maso pagi, tu supoh sokmo. Nah. Dan jugo denge waktu male. Supayo nok royak apo? Royak kato hok Tuhe nok royaknyo, al-maqsum alaihnyo, iaitu hok Tuhe nok royak lepah pado Tuhe supoh tu, untuk nok menegaskan, nok royak bahawo iyo tidok meninggalkan Nabi Muhammad dan tidok beci kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, nok royak hok tu. Tuhe supoh demi waktu duha, demi waktu male. Nah, yo ado sebabnyo, katonyo demo kato Nabi, akan kato ke Nabi, doh, seteloh kato sallallahu alaihi wasallam senyak, tok terimo wahyu seketiko. Nah, yo belum lepah doh nok turun ayat Iqra kito ngaji mulo tu. Nah, ayat mulo-mulo, ayat pado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudie surah Muddathir. Nah, surah Muddathir, surah Muzammil, gapo banyok turun-turun. Yo takdok, yo hok ayat turun takdok turun perature mengikut surah ni dok. Nah, adolah sebab-sebab dio tu. Nah. Kemudie di sela-sela tu satu ketiko tu ayat Quran turun bereti sementa. Break sementa. Nah, Jibril takdok mari hata Al-Quran kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mako Nabi pun dio tahu kato nok Al-Quran tok turun ni, dio mace mano? Iaitu Nabi takdok tubik gi mano. 2 male atau 3 male. Nah, 2-3 hari jugolah. Nah, 2-3 hari jugo. Lalu tulah, ore hok tahu sekalinyo, iaitu jire dio. Sapo jire dio? Kito ngaji Tabbat yada Abi Lahab hari ni. Sapo jire Nabi? Abu Lahab, pok sedaro dio. Doh, pok sedaro Nabi. Rumoh dio belago laye kato. Rumoh Abu Lahab denge Nabi tu. Nah, sallallahu alaihi wasallam. Kemudie bilo Nabi tok gi ke mano 2-3 hari tu, bini Abu Lahab, isteri Abu Lahab tu saat ni. Nah, dio perati, dio duk perati nah. Duk perati dio kato, "Oh, Muhammad, Tuhe dio tingga doh, Tuhe dio beci ke dio." Nah. Tuhe dio beci, Tuhe. Dio tok kato Tuhe, nah. Ya Muhammad, ma ara syaitanuka illa qad tarakaka. Aku napok kato syaite mu tingga mu doh, kato. Ma ara syaitanuka illa qad tarakaka. Eh Muhammad, aku tok napok syaite mu, melainke dio telah tingga mu. Nah, dio panggil syaite. Nah, panggil syaite Abu Lahab tu, nah. Ha, bini Abu Lahab. Tok panggil Tuhe dok. Nah, adopun ore kapung lagi-lagi tu, dio kato keno Nabi, dio kato, faqala al-musyrikun, ore musyrikin, ore kafir-kafir lain lagi tu, wadda'a Muhammadan rabbahu. Tuhe dio tingga dio. Nah, Tuhe dio tingga. Ha, doh. Ha, jawab, apo jawab, Tuhe dio tingga, Tuhe dio beci doh ke Muhammad. Ha, kakak kato gitu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi tu mulo dakwah doh ni, lagi dakwah doh. Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam. Nah, kito napok lagi gambar lagu mano tu, nah. Bagaimano Rasulullah hadapi temu ujie tu. Nah, kato-kato apo doh hino daripado ore-ore penente dio. Subhanallah. Nabi, sedangke Nabi ore baik, ore juruh. Nah, ore tok pernoh kato ke ore, tok pernoh kato jahak ke ore tu. Nah, mako kito ni ore hati baik ni, bilo ore lain tok baik ni, yo raso sedih. Nah, sedih. Nah. Lain pado kito ore biaso buat jahak katik tu. Nah, ore biaso buat jahak katik buat ore tu, ha, lain nah. Subhanallah, subhanallah. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dale keadae itulah, nah, Allah Taala hata turun ayak ni. Nah, doh. Ado katonyo, itu sendiri. Khadijah sendiri. Khadijah tu buke dio kato ke Nabi hino gapo dok, cumo dio kato tu atah raso bimbe. Nah, bimbe. Bilo Nabi takdok gi ke mano, 2-3 hari wahyu takdok turun tu, Khadijah radhiyallahu anha, isteri Nabi sendiri. Nah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "Aku napok kato Tuhe mu tingga mu doh po, Muhammad." Ha, dio kato ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kato tu, hok Khadijah kecek tu buke kato nok hino ke Nabi dok, cumo kato bimbe, atah raso bimbe. Nah, mako denge itu kato sebab-sebab tu banyok perkaro, nah. Ha, sebab-sebabnyo, kalu jelahnyo ore kafir tu. Nah, ore kafir, ore kapung, hok beci keno, pado hok tok keno kepado Nabi kijo dakwah tu, khosnyo jire dio Abu Lahab. Nah, Allah, samo sendiri tu deh, samo sendiri. Kalu ore lain luwe jauh tu hinggo lagi ni samo sendiri. Mok sedaro, pok sedaro. Nah, jire doh tu. Nah, jire. Dio tahu bih, Nabi gi mano, Nabi tubik bilo, dio perhati sokmo dio. Nah. Ha, tu sebabnyo turun surah Ad-Duha. Nah, sebab itulah katonyo, bilo turun surah Ad-Duha ni lah kerano banyok hari lamo, lamo tu tok royak kato lamo mano. Nah, dale tafsir pun tok royak kato lamo mano. Cumo dio kato satu ketiko, Nabi berhenti, wahyu tu berhenti daripado hata ke Nabi. Nah, bilo sudoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terimo wahyu surah Ad-Duha semulo ni, nah, sempurno doh, mari tu cukup lah doh, mari cukup 11 ayak lah doh. Yo ado setengoh dale surah lain tu mari setengoh-setengoh gitu. Nah, mace kito ngaji Iqra ni, limo ayak dulu mulo-mulo, baru turun surah lain. Nah, ha, tu, baru lepah doh, kemudie baru turun pulo. Nah, adopun Wadduha ni mari denge bitamamiha. Sempurno sudoh, habih ayak lalu doh mari. Nah. Bilo Nabi sallallahu alaihi wasallam terimo wahyu pado surah Ad-Duha denge sempurnonyo, suko hatinyo Rasulullah, gembironyo Rasulullah, mako Nabi takbir. Ha, takbir, kabbarallah. Nah, Nabi Allahu Akbar, Nabi kato Allahu Akbar. Daripado sinilah, bilo khate Qurannyo. Nah, bilo khate Quran tu ni tubik pendapak banyoklah. Nah, walaupun ado setengoh kato hadis dhaif, hadis, ado setengoh tu kato hadis mungkar, tapi Imam Syafi'i kato hadis sahih. Hadis ni sahih, iaitu, ado setengoh-setengoh sahabat tu baco, setengoh-setengoh, buke sahabat doh ni. Nah, maso Imam Syafi'i tu, maso sahabat lagi. Nah, maso sahabat lagi, Ibnu Abbas sendiri pese. Nah, Ibnu Abbas sendiri, dio pese kepado Mujahid. Mujahid ni ulamo, Mujahid anok murid ลูกศิษย์ kepado Ibnu Abbas. Nah, Mujahid pese kepado anok ลูกศิษย์ dio pulo. Nah, bilo baco surah, sapa-sapa kito baco Quran, derah baco Quran semuo tu, sapa Wadduha. Nah, sapa Wadduha turun gi tu, baco Wadduha habih, ha, takbir. Nah, takbir. Allahu Akbar. Samo ado kato nok Allahu Akbar sajo pun buleh. Ataupun nok baco Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu a'lam. Nah, tu, Makno kato ado riwayat kito kato bilo kito khote Quran, waktu kito khote Quran tu. Nah, apo kito khote Quran, kito kato Allahu Akbar, lepah pado Ad-Duha, Alam Nasyrah, akhir-akhir ayat tu, akhir ayat tu. Tipa dio sini, mari sini. Nah, asal sini. Kerano ado, nah, pado riwayat kato munasabah takbir ni ialah daripado awal surah Ad-Duha tu, kerano setelah Rasulullah terimo wahyu surah Ad-Duha ni, nah, Nabi gembironyo, Nabi suko hati, mako Nabi takbir. Nah, Nabi takbir. Bagi Imam Syafi'i, dio baco dale semaye. Nah, Imam Syafi'i dengar sore baco, dio baco dale semaye, kemudie baco surah Ad-Duha, lepah dio takbir. Nah, Imam Syafi'i kato betul. Ahsanta wa asabta sunnah. Imam Syafi'i puji situ. Nah, Imam Syafi'i puji. Makno bagi Imam Syafi'i kato sah. Nah, sahih hadis ni. Nah, walaupun ado ore lain kato, mace Al-Qasim bin gapo ni, daripado adolah pendapat lain lagi. Nah, kato hadis ni tidok sahih. Nah, dhaif. Nah, ataupun mungkar, ado setengoh tu kato mungkar. Ha, tu riwayat kito, riwayat kecek, ha, itu kato. Nah, ilmu kito ngaji lagi ni. Nah, yang pentingnyo makno ado tipa hok kato Allahu Akbar, kito baco Allahu Akbar waktu kito khote Quran tu. Nah, ini semuo tipa dio. Alhamdulillah. Habih kat tu, kemudie, munasabah kito baco Ad-Duha, pado cerito-cerito sakut paut denge Ad-Duha ni. Nah, itulah sebabnyo. Dan ado gapo dale surah ni. Nah, ado gapo dale surah ni, mari kito masuk ngaji tengok dio. Ado sikitnyo surah ni sebelum turun surah ni. Sebelum turun surah ni, wahyu telah berhenti. Kami royak saat ni. Nah, wahyu berhenti sementaro. Nah, semenjak wahyu mulo Nabi terimo wahyu mulo-mulo tu, wahyu mari, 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 mari. Nah, sapa seketiko belum pado turun wahyu Wadduha ni, berhenti sementaro. Nah, dale satu peringkat maso tertentulah. Nah, kejadie ni menyebabke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam jadi sedih, dukocito. Dan kaum musyrikin celoh-celoh ni Nabi, ore musyrikin saat ni pun, kami royak doh saat ni pun, nah, ore musyrikin pakat โจมตี Nabi, kato Nabi, Muhammad Tuhe tingga doh, Tuhe dio tingga doh. Nah, Tuhe dio beci doh. Nah, ni sebabnyo, nah. Mako lah kito tengok ado gapo nah. Kito masuk dale ayat dio. Lalu itulah Allah Subhanahu Wa Taala wahyukan kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, tengoh-tengoh ore pakat kato ke Nabi, pakat duk โจมตี, pakat duk kato, tuduh Nabi Tuhe tingga doh, Tuhe dio beci doh dio. Nah, sapa Khadijah sendiri pun ado kecek lagu tu. Tapi Khadijah tu bahaso, Khadijah tu buke kato tujue nok hino sepengoh ore kafir nok kato dok lah tu. Nah, tok serupo. Khadijah kato tu atah dasar bimbe, atah dasar dukocito jugo. Nah, sekali denge Nabi tu. Nah. Allah Subhanahu Wa Taala wahyu ayat ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wadduha. Demi waktu duha. Nah, demi waktu duha. Masya Allah. Nah, apo ado dale waktu duha? Nah, waktu duha ni kato daripado gelak nok mari duha ceroh. Nah, waktu duha mato ceroh. Diya. Nah, ceroh. Sebelum ceroh saat ni, gapo dulu? Gelak. Nah, gelak. Nah, mato bo gelak. Nah, ceroh. Dan bagaimano ado gapo lah ceroh? Nah, ado gapo lah ceroh? Tok serupo ceroh denge gelak saat ni. Nah. Wadduha, demi waktu duha. Nah, demi waktu duha makno kato bagaimano menapok waktu duha, bagaimano kito waktu duha mari tok serupo perasae kito. Perasae kito เริ่มเปลี่ยน. Nah, ความรู้สึก kito, gapo hidup kito, gapo. Ha, nah. Ha, itulah waktu duha. Nah, hidup. Nah. Dan Tuhe bersupoh jugo selagi, wallaili idza saja. Dan demi male apabilo io sunyi sepi. Io duo makhluk ni. Duo makhluk ni. Duha pun satu makhluk. Makhluk ni mato Tuhe jadi kat waktu duha ni. Nah. Male pun waktu male, makhluk Tuhe jadi jugo. Dan duo male tok serupo. Nah, tok serupo. Bagaimano tok seruponyo dan Tuhe, nok kato soalannyo, duha ni kalu perasae kito riang gembiro. Nah, male ni sedih kito. Nah, doh, male sedih kito. Nah, wallaili idza saja. Saja ni ado kato sunyi sepi, ado kato berlepas. Sunyi ado makno berlepas, atau hilang, hilang. Nah, ha. Wallaili, dan male apabilo io sunyi sepi. Dale tafsir sini kato sunyi sepi. Kalu bahaso Siye dio kato gapo? เงียบ. Nah, ha, เงียบ. Nah. Subhanallah. Wadduha, gege. Bunyi belako nah. Bagaimana kamu nampak demi waktu duha dan waktu malam? Seolah Tuhe nok wi kito mikir dengan makhluk. Di sebalik Tuhe supoh tu tak dok sajo tu, ado erti dio, มีความหมาย nah. Ha, saknilah doh. Kito nampok jelah-jelahnyo. Ha, Tuhe supoh dengan waktu duha yang ceroh benere dan malam yang gelap gelito. Nah, mako hok Tuhe nok kato bagaimano mu nampok beraso ngan makhluk hok Tuhe jadi sakni. Mako demi waktu pagi dan demi waktu malam, bagaimano mu nampok adonyo waktu pagi dan malam, bagaimanonyo perasae waktu pagi dan waktu malam ado lagu mano, nah. Mako Tuhe nok royaknyo, mako bendo sungguhnyo waktu duha dan malam sakni, sungguhnyo hok Tuhe nok royaknyo, ما ودعك ربك وما قلى. ودعك، قلى. Nah, mako Tuhe nok royak tu, memang royak ما ودعك. Nah, ما ودعك ربك، ربك. ربك ni kito reti doh makno ربك, makno gapo? Tuhe kau, Tuhe kau. Kalu ربي, Tuhe ku. Nah, ربنا, Tuhe kami. Nah, ربنا, makno semuo tu Tuhe kami. Nah, kalu ربي sajo Tuhe ku. Kalu ربك، ربك، ك tu makno kau, Tuhe kau. Nah, ربكم, Tuhe kamu. ربهم, Tuhe mereko. Ha, yo makno tak serupo. ربي seko tu gi hubung ngan kelimoh lain pulo. Nah. رب makno Tuhe. Nah, رب العالمين. رب, nah, رب seko tu makno Tuhe. Nah, Tuhan. พระเจ้า tu asasi panggil dah, พระเจ้า. Tuhe, bahaso pado Tuhe, Tuhe. Nah, Tuhe. ما ودعك ربك وما قلى. Lepah Tuhe supoh dengan waktu pagi dan malam, bahawo Tuhanmu, hai Muhammad, tidak tinggalkanmu. ودع, ودع. Mari, apo doh? Mari menidok, mari tolok petisik คำพูด hok ore duk tuduh Nabi tadi. Nah. Tuhe mu tingga doh lah. Nah, Tuhe mu tingga doh Muhammad. Tuhe mu beci doh Muhammad. Nah. Pak kato Nabi, Tuhe mari petisik. Oh, mari cepat-cepat mari wi กำลังใจ pado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meme Nabi sedih kato doh, tak sedih. Nah, doh kenyataannyo hok sungguh ความจริงnyo, Nabi tak terimo sungguh, senyap wahyu tak dok mari-mari ni. Nah, napok tak Tuhe, tak soh turun doh ko wahyu ni. Nah, Jibril pun tak mari doh lah, wahyu tak dok ni. Nah, si hok duk hubung sokmo. Kito ni tak leh sengge ngan terosak doh. Nah, duk tangih sokmo. Nah, apo namo tak tahu mari tanyo gi lalu. Nah. Ha, ni Rasulullah yo berhubung ngan Tuhe selalu doh. Nah, berhubung ngan Tuhe. Allahu Akbar. Nah, mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabilo Nabi dio sedih gitu, Tuhe pun mari doh. Nah, wi กำลังใจ pado Rasulullah, wi semangat semulo pado Rasulullah. ما ودعك ربك. Tuhanmu, hai Muhammad, tidak meninggalkanmu. ودع, ودع tu tinggal. Dan ia tidak beci kepadamu. وما قلى, قلى. قلى tu makno beci. Nah. Dan Tuhanmu tidak beci kepadamu sebagaimana dituduh oleh kaum kafir musyrik sakni. Allah, cepat-cepat Tuhe mari กำลังใจ pado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, subhanallah, subhanallah. Tuhe saye sungguh ke Nabi. Nah, saye sungguh ke Nabi. ما ودعك ربك وما قلى. Ha, terlepah dah kito reti doh tu makno dio tu doh. Ha, reti doh kato Tuhe mari supoh, lepah tu supoh demi waktu duha, demi waktu malam apabilo dio sunyi sepi. Tuhanmu tidak beci padamu, hai Muhammad, dan Tuhanmu tidak tinggalmu, dan Tuhanmu tidak beci padamu. Allahu Akbar. Sedapnyo Tuhe mari jamin gitu doh. Ha, Tuhe, nah, jange tinggal kami, jange beci pado kami, ya Allah. Kito bertakut bena dari Tuhe beci kito, Tuhe tinggal kito, sapo nok baik ngan kito? Eh, sapo nok baik ngan kito? Mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berlepah Tuhe kato Tuhe tidak beci pado, tidak tinggalmu dan Tuhe tidak beci pado kamu. Nah, lepah pado tu Tuhe royak pulo. Nah, royak lalu doh, nok wi gapo? Nah, nok wi gapo pulo ke Nabi? Tak soh sedih. Nah, tak soh sedih lah Rasul Muhammad. Nah. وللآخرة خير لك من الأولى. Ha, bilo Tuhe royak dio tak beci, Tuhe tak tinggal, Tuhe pun royak. Nah, Tuhe duk peduli sokmo ke Nabi. Dio duk caro sokmo ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnyo walal akhirah. Ha, kito reti doh makno akhirah denge ula dale duo kalimoh ni. Akhirah tu akhir. Nah, akhirah tu akhir, akhirat, akhirat. Nah, ula sini mato, ula mato pertamo, makno kalu kito tengok tu pertamo, ครั้งแรก. Tapi ula sini maksudnyo dunio. Nah, walal akhiratu, dan sesungguhnyo kesudahan keadaanmu akhirat. Oh, akhir ni, akhirat ni. Dipanggil kesudahan. Kesudahan mato di akhirat. Nah, kesudahan keadaanmu khairul laka, adalah lebih baik bagimu, minal ula, daripada permulaannyo. Akhirat, Tuhe nok wi akhirat bagimu lebih baik pado mu duk di dunio ni lagi. Lebih baik pado mu duk di dunio ni lagi. Oh, kito nok dok kalu Tuhe kato gitu? Nah. Maso ni Nabi tengoh duk susoh ni. Nah, memang susoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tok keno royak Nabi susoh setaro mano. Doh kito biaso royak doh kato hidup Rasulullah adalah, Rasulullah adalah sezahid-zahid manusio. Sezahid-zahid manusio ni, makno kato zahid mato, gapo so kito ni, kito guno zahid sokmo. Nah, zahid mato tokse ke dunio. Tu makno mudoh-mudoh kito kecek. Nah, tokse mano ke dunio. Guno koda-koda gitu yo. Guno ที่ว่าจำเป็น darurah, จำเป็น sungguh. Nah, sapa Rasulullah mano ado rumoh besa apo kito? Takdok. Nah, mano ado rumoh besa, mano ado pakaie banyok, mano ado makane banyok, Rasul takdok. Nah, dio make sekada จำเป็น sungguh. Sapa kade-kade 3 hari Nabi tok make gapo biaso berlaku. Nah, deh. Kito biaso ngaji doh dale surah At-Takatsur. Nah, At-Takatsur baru ni. Kato gitulah hidup Rasulullah. Pakaie Rasulullah kalu ado baru sela, dio wi doh hok lain ke dio. Dio sedekoh doh hok lain lagi. Nah, sedekoh doh. Ha, bo nok pakai beli hok baru, dio beli sedekoh hok lain. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerano Nabi yakin denge ayat ni, katonyo, bilo setelah Allah Taala turun ayat pado Rasulullah ayat ni, walal akhirah khairul laka minal ula. Tuhe mari jamin, mari ประกัน kato akhirat, Tuhe nok wi akhirat kepadomu lebih baik pado dunio ni lagi. Ado satu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tido atah pasir. Nah, tido atah pasir. Pasir ado batu haluh-haluh tu. Nah, Allahu Akbar. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kito tu. Nah, Nabi bangun tido atah pasir tu, mako bo Nabi bangun, fa atsara fi janbih. Nabi tido nyengeng dio. Nah, mako bekah bih di lambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tepi Rasulullah ni, nah, tepi Rasulullah tu. Nah, mako bilo Nabi bangun tu, bo bangun Nabi sapu-sapu tepi dio tu, pasir lekak. Ha, pasir. Kito tok tido, tok jadi tido lah mano, tok jadi tido atah pasir. Nah. Ha, atah semen tokse. Nah, semen gelicing giling lagi tu. Nah. Ha, selalu duk atah semen napok, oh, lalu doh doh. Napok air muko tok molek lalu doh. Nah. Subhanallah. Rasulullah tido atah pasir. Nah, sapu Rasulullah di tepi dio tu. Ibnu Mas'ud dio napok. Ibnu Mas'ud sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Nah, radhiyallahu anhu. Dio tengok Rasulullah duk bangun tu bekah bih. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Wak apo Rasulullah tok izin pado kami supayo kami nok hapa bagi Rasulullah atah pasir, atah tikar, apo dah, atah pasir sano, nok hapa dulu ke Nabi Rasulullah ni. Nah, kepado Rasulullah supayo Rasulullah tido atah tikar. Nah. Nabi tok kato, hapa dulu, tok mejo dulu, tok katil dulu. Ha, Nabi tok kato gitu doh. Denge ตำแหน่ง Rasulullah dio ผู้นำ, ผู้นำ kan ni. Nah, Nabi ketuo. Nah, Nabi Rasulullah, Rasulullah lagi, Nabi ketuo lagi, แม่ทัพ lagi. Nah, lebih pado ประธานาธิบดี lagi. Dio kato Nabi rajo segalo rajo kalu dari segi meretoh. Nah, Nabi pun nok tido, Nabi tok gaduh mano, tok tahu, hata dulu, apo molek. Ha, dok. Nah. Sapa Nabi tido atah pasir gitu. Nah, bangun bekah habih, meroh habih di lambung Rasulullah ni. Sahabat kato, Allah, Rasulullah apo tok wi izin pado kami supayo kami nok hapa tikar dulu. Nah, jawab Rasulullah jawab gano? Ha, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab gano? Kato, mali walid dunya. Nah, mali walid dunya, innama mathali wa mathalud dunya karakibin, nah, dhalla tahta syajarah thumma raha wa tarakaha. Tidaklah aku dan dunia ini, sepertinya aku dan, innama mathali wa mathalud dunya. Hanyo sajo bandinge aku denge dunio ni, nah, seperti ore naik kenderae, เหมือนกับคนผ่าน Nah, naik kenderae, bejale ni, กำลังเดินทาง panggil, คนเดินทาง. Lepah tu mari bereti di bawah kayu semeta, teduh semeta. Neh, hadis ni kito reti bena ni, neh. Hadis ni, ayat ni kito reti, buleh ambik pengajare banyok denge ayat so ni yo. Neh, Nabi dio kena dunio ni. Neh, dunio Nabi kato supo dio ni supo nge ore jale neh เดินทาง, lepah tu bereti bawah pohon kayu sementa, ثم, lepah habih letih doh, راح وتركها. Ake pergi tingga pohon kayu ni. Subhanallah. Neh, itulah anggapan Rasulullah denge dunio ni. Neh, anggapan Rasulullah denge dunio ni, pikire Rasulullah denge dunio ni banyok tu yo. Neh, hok tu kito kecek doh kato, โลกอยู่เพื่อไป Tapi akhirat ni ไปเพื่ออยู่. Hok tu bahaso tubik dio mano kecek gini. Dunio ni kito mai duk sini เพื่อไป. Buke nok duk sini dok. Deh, mai duk atah dunio ni untuk nok lalu jale, nok gi lain pulok. Tapi akhirat tempak kito nok gi ni ไปเพื่ออยู่. ไปเพื่ออยู่. Nok gi duk sapa bilo-bilo. Neh, tok kelik doh sini. Neh, apo jale doh, apo tempak doh kito lalu, กี่สถานี lah kito ผ่านมา. Neh, kito ni adolah กำลังเดินทาง. Neh, kito กำลัง musafir เดินทาง. Tengoh duk bejale ni kito ni นักเดินทาง. Doh, kito เป็นคนนักเดินทาง. กำลัง ore bejale ni, ore duk panggil, duk dale musafir, dale apo doh, jale ni. Neh, kito buke ore tetap, buke ore mukim dok sini. Neh. Lepah tu sapo ingat kato dio เดินทาง ni, mako dio takdok ceda banyok dok lah. Neh, takdok ceda banyok, takdok ralik nge sini ni, bilo dio ingat kato dio เดินทาง. Neh, ado ko kito nok gi หาดใหญ่ ke? Kito bereti nok gi di, bereti mano? Bereti di pam minyok mano meta-meta. Ado pun duk ralik situ? Tok ralik. Neh, wak wela macam, maso 10 minit deh, 10 minit. Neh. Tok gi doh shopping-shopping, sebab kito nok gi Cikadeh, nok gi, yo dio nok gi Denong. Neh, tengok gapo bendo tengoh jale molek tang mano pun. Neh, tok ralik doh, tok ralik. Neh, doh. Sebab kito nok gi akhirat. Nok gi pado, nok gi satu tempak lagi. Tempak kito pau kito nok gi, neh, tujue kito. Neh. Mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Tuhe didik Nabi panggil. Tuhe aja Nabi. Ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dididik oleh Allah Taala sendiri. Tuhe sendiri royak dio, aja dio. Neh, kito tok reti bendo ni, tok reti bendo ni. Neh, tok kena dunio, gapo makno dunio. Sebab tu hari ni ayat ni so ni kito wak mano bi pehe molek sungguh ayat ni. Neh, napok so yo, tapi isi dio tu ความหมาย dio ลึก. Neh, ore panggil ayat tasawuf. Ayat tasawuf. Ayat nok royak kato kito ni tok seh dunio. Tapi tok seh dunio buke kato tingga habih tok wak kiro nge dio. Neh, namo hok tu silap pehe tu. Neh. Buat tok seh dunio gak, tok caro ko anok bini, tok caro diri sendiri doh, tok caro ko anok bini. Ikut dio lah. Neh, doh ikut dio lah. Neh. Tok leh lagu tu. Neh, itu adolah หน้าที่. Itu adolah tugah kito, hok Tuhe nok tanyo pulok hok tu tu. Neh, Tuhe nok tanyo pulok hok tu. Tuhe suruh hok tu tu. Neh, kato tok seh dunio gak tok caro sapo, apo kito duk setengoh-setengoh ore duk wak hari ni. Neh, pakaie buruk-buruk, busuk bangai, gapo, neh. Tok leh lagu tu. Neh, tok leh lagu tu. Isle tok aja lagu tu. Rasulullah come. Neh, Rasulullah jangok, Rasulullah caro habih anok bini dio tu, neh. Ore lain pulok Rasulullah caro, kutik caro habih. Nabi Rasulullah semaye, Rasulullah poso, Rasulullah segalo-galonyo hok Tuhe wak, hok Nabi, hok Tuhe suruh Nabi wak tu. Neh, Nabi sempurno sesempurnonyo. Nabi wak come sungguh. Neh, walaupun Nabi, hok Nabi tok seh dunio, Nabi tok ralik nge mato bendo dunio ni. Neh, kato keno mari, tok leh semaye sebab duk gaduh nge mato dunio. Tok leh sedekoh sebab duk gaduh nge mato dunio. Ha, ni maksudnyo. Neh. Sapa kito nok ralik nge rumoh kito. Neh, hari ni tok leh gi mano ni, takdok basuh pingge. Neh, tok leh gi mano hari ni. Banyok mano kito tok leh ngaji, tok leh buat gapo kerano sakni. Neh, sakni. Kerano harto kito, kerano anok cucu kito, kerano gapo sakni. Neh, tok leh nok zikir, takdok nok ingat Tuhe. Takdok nok ingat Tuhe. Hok tu, hok Tuhe larenyo. Dunio lagu ni hok Tuhe tok wi. Neh, anok cucu kito ni lagu mano? Saye pun saye doh. Yo saye, kalu tok saye tok ado gitu kito. Neh, wak saye setaro mano pun wak mano, jange sapa sekat kito daripado zikrullah. Doh. Jange sekat kito sapa kito tok leh nok wak akhirat. Doh. Dio mikir situ yo. Neh, tulung cun kito mikir. Neh, kito tok seh dunio gak, tok caro dunio dok. Neh. Ambik sikit-sikit yo. Ambik campe ni, ambik Rasulullah, campe mano? Rumoh Rasulullah, samano rumoh Rasulullah? Neh, katonyo masuk side. Kalu masuk nok make, buleh masuk side. Pah side ni 10 ore tok apo, neh. Rumoh Rasulullah, kalu Nabi nok semaye, neh. Kalu Nabi nok semaye, Aisyah duk tido tu keno kekok kaki. Allah, luah mano? Nah, luah mano? Tu rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pakaiye Rasulullah mek sakni. Kalu dio ado baru hok lain, hok lepah dulu dio sedekoh doh. Dio bagi ko ore doh. Nah. Oh, denge kito gak, banding denge kito gak Allah. Nah. Nah. Banding kito banyok bendo, kito lebih baik doh Rasulullah bendo keadae dunio ni. Nah. Make pun serupo jugo. Nah, make ni tok habih-habih make. Nah. Mako Rasulullah, oleh kerano Rasulullah bilo turun ayat ni, Allah Taala mai kato, "Walal akhirah khairul laka minal ula." Akhirat lebih baik bagimu daripado dunio ini. Nah, Tuhe duk cede. Makno balase cede nge hok Tuhe duk cede ko Nabi ni. Nah, dunio ni koda-koda gitu yo. Nah, sebab tu kalu susoh sikit sebanyok pun biaso. Nah, dale ayat dale surah Alam Nasyrah ni, "Inna ma'al usri yusra." Ha, tu royak kito ko Nabi. Nah, sesungguhnyo bersamo susoh itu ado sene. Nah, dunio ni susoh. Nah, susoh sikit sebanyok sajo dunio. Tok lamo leh duduk. Nah, tok lamo leh duduk. Allahu Akbar. Bilo kito nok reti sungguh ayat ni. Nah, pasal nok amal sungguh ayat ni, tokse doh. Nah, baco sajo tu. Nah, tokse baco sajo. Lepah tu bilo tok sedak sikit sebanyok, dunio. Wak gitu dio. Nah, wak gitu. Dunio. Lepah tu lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jugo lalu Nabi ngeluh kato, "Allahumma la aisha illa aishul akhirah." Ya Allah, tidok ado hidup sebenar melainke hidup akhirat. Royak dak gitu kito. Ha, doh. Ambik ayat ni, royak kito kato. Tidok ado kito dunio masuk penuh. น้ำท่วมปอด. น้ำท่วมปอด ni bahayo nah, mati le sakit. Nah. Ha ni mato ปอด kito ni. Nah, ปอด kito masuk air penuh. Nah. Ni air masuk dale perahu. Nah, perahu ni keno cedok, kalu tok cedok tubik, nah, tok hapa sebere. Nah, sele, apo hok ni. Begitulah kito ni, bodoh gele dale dunio doh ni. Nah, sebab tu lah, yo kato ore, yo jenih manusio. Jenih manusio ni, kalu ore berime, dio guno dunio untuk akhirat. Adopun ore kafir, guno dunio untuk dunio. Ha, tu ore kafir perangai lagu tu. Nah, sebab tu dio kedekut, dio kupik, dio เห็นแก่ตัว. Nah, dio nok dunio sikit sebanyok ni. Nah, dio balah habih nge ore. Buke kada balah dok, dio bunuh ore. Kerano demi dunio, yo nok hok dunio cukup samo ni. Dunio kito tengok dunio lah ni. Nah, yo tok caro halal hare. Ha, dunio akhir lah kito tengok duk, bagi kito duk dunio akhir lah ni. Nah, tok caro halal hare, asal buleh cukup samo hok dio nok. Nah, halal ke halal, pado hare ke hare. Halal tu meme doh. Nah, make belako. Ha, betul lah ore ni ore hidup dunio dio panggil. Takdok akhirat sikit abuk ni. Nah, adopun ore Isle, hakikatnyo ialah kito ore Isle, ore berime, ialah guno dunio untuk akhirat. Nah, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidok ado hidup yang sebenar melainke hidup akhirat. Royak sokmo kito ni, royak panggil apo yo? Kito nok buwe air dale perahu kito ni. Nok buwe air dale perahu tu panggil nok cedok air, air masuk dale perahu kito ni. Mako kito buwe, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Napok-napok ghalib sangat dunio, ya Allah, tidok ado hidup sebenar melainke hidup akhirat, ya Allah. Nah. Doh napok ghalib nah. Kalu saloh demo ambik kito sikit tu, tok leh doh. Nah, pingge kito, gelah kito tok leh wi demo. Nah, tok leh pinje, nah, jire-jire kito nok pinje sikit. Nah, doh saye dunio kito tu. Allahu Akbar. Ha, tu dunio masuk doh tu panggil. Nah, air masuk dale perahu doh. Air masuk dale perahu doh tu. Kalu tok cedok-cedok buwe habih, gele perahu tu gitu. Nah. Subhanallah, subhanallah. Sebab tu ore Isle kito, kito napok dok ore berime maso Nabi dulu. Wak apo dio jayo? Nah, เพราะไม่เป็นทาสของโลกไง Dunio ni hargo muroh. Kito jadi hargo duk ambik, duk saye pado hargo muroh. Nah, waktu. Nah, dunio hok Nabi kato, Nabi tiap-tiap kato dunio kito duk ni serupo denge kambing mapuh. Kito saye lo ni, tu dunio kito saye lo ni sapa เห็นแก่ตัว balah beng ataupun kito gapo semuo nge ore เห็นแก่ตัว gapo semuo tu. Dunio semuo ni serupo kambing mapuh, yo Nabi kato. Sapo tu nok beli kambing mapuh? Nabi jua, Nabi lalu, Nabi lalu ko tepak tu sapo? Nabi tengok tu, kambing mapuh. Kambing beranok, kambing nganok tu. Kambing tino nganok mapuh. Nah, kito kalu kambing hok beranok, hok hidup saye bena ni, kambing nganok ni. Nah, kambing nganok mapuh tu, pah Nabi kato, sapo tu nok beli kambing ni 1 dirham? 1 dirham. 1 dirham ni mato berapo 1 dirham, mato sekuk gitulah kito kato. Nah, kalu banding kito. Nabi ประกาศ. Sapo nok beli kambing mapuh ni 1 dirham? Pah sahabat kato, oh, 1 dirham. Wi sajo pun tokse, Rasulullah. Wi sajo pun tokse. Ha, deh, subhanallah. Neh, ha tu lah hok dunio hok kito duk saye gini. Neh, dunio kito duk saye gini, tak reti yo. Dan lagi Nabi wak banding kato dunio kito duk saye gini, ไม่มีค่า. Neh, walaupun besar sayap nyamuk. Nyamuk, sayap nyamuk napok dok? Tak napok anu doh. Tak napok, haluh yo. Tapi nge sayap nyamuk tu, sayap nyamuk มีค่า มากกว่า dunio lagi. มากกว่า dunio ni lagi. Bagi Tuhe. Bagi Tuhe. Neh, makno kato dunio ni bab tu Tuhe wi belako, sapo nok make kafir, nok make ore tak Ju, nok make pun make lah, duduk lah, tidur lah. Sebab dunio ni takdok hargo. Kito bendo kito takdok hargo, tak saye. Neh. Ha, tak hargo, tak saye lah. Begitulah Tuhe wi sangat tu dunio kepado ore kafir, ore sapo gini. Neh. Ha, ingat neh. Mako ni lah hakikatnyo. Akhirah ula. Neh, akhirah makno hok kemudian. Neh, hok muko-muko dio, atau hok kesudahe makno akhirat. Neh, ula sini maksudnyo dunio. Neh, Tuhe mai royak ke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, sikit sebanyok susoh atah dunio ni biaso yo. Neh, sebab hok Tuhe duk cedek ke Nabi tu, Tuhe buleh wi sangat dunio ke Nabi. Neh, Tuhe buleh wi sangat dunio ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dio kayo jadi mewoh. Neh, jadi mewoh lebih pado rajo. Maso tu, ke maso Nabi ado tu, rajo di Iran maso tu, rajo Farsi, rajo kafir di Iran ko tu, make dale gelah mah doh. Make dale gelah mah doh, puak dio. Neh, buke kato maso tu, maso dulu, maso 1000 tahun dulu, takdok kemajue, takdok bendo, takdok bendo, takdok. Doh. Neh, maso tu tu rajo kafir di Iran tu tak jauh pado negeri Arab tu. Neh, duk make dale gelah mah doh. Subhanallah. Pah, Tuhe buleh wi ke Nabi, Nabi adalah kekasih Nabi, kekasih Tuhe pado tu. Neh, waktu Umar dio tengok Nabi duk tido. Neh, Nabi duk tido atah katil jerak. Biaso mi royak doh sini tengoh ngaji doh mulo. Atah katil, atah gere jerak. Lo, gere jerak. Neh, jerak lagu mano? Jerak, ado tali. Ha, wak nge tali deh. Lepah tu Nabi bangun tu bekah abih atah belake Nabi. Dale heka lain pulo. Neh, Umar teriak, Umar teriak. Neh. Lepah tu Nabi jawab gini, "ما لي وللدنيا، إنما مثلي ومثل الدنيا كراكب." Neh. Tidaklah aku denge dunio dan banding aku denge dunio ni serupo denge ore jale ni. Neh, นักเดินทาง. Neh, mari teduh bawah kayu semeta, lepah tu boh lebih letih nok tingga gi pulo. Subhanallah. Kito nok wi ingat hadis ni, neh, nok wi ingat ayat hok Nabi, hok kito baco dale surah Wadduha ni. Neh, kito baco semuo ayat ni, neh. Tapi tak masuk ayat dio dale hati kito. Dok sekat tekok ni. Neh, doh. Gini insya-Allah masuk dale hati kito. Neh, wi kena dunio, wi kena dunio. وللآخرة خير لك من الأولى. La ilaha illallah. Ado selagi doa dale doa mustajab kito tu. Neh. Ha, doa mustajab kito biaso royak doh sini pun. Ha. Kalu di semakom kito royak doh doa ni. Sapo nok doa Nabi doa minto jauh daripado dunio. Neh, daripado kito jadi air masuk dale perahu sat ni. Neh. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Neh. Adolah doa, sapo doa mustajab ado, gi carilah muko berapo tu? اللهم اقسم لنا tu, di akhir hujung doa اللهم اقسم لنا. Mai Kak Ayah minta ya. Ha, doh. Sapo ado doa mustajab ni soh kito beli sini mano. Neh, gi cari di muko, di doa اللهم اقسم لنا من خشيتك. Ha, doa tu molek doh, molek bena neh. Mi kecek molek bena sokmo doh. Ado nok royak doh neh. Pah sebut doa Nabi molek bena sokmo doh. Ha. Yo di palo doa اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. Muko 40. Neh, muko 40. Lepah tu di akhir doa sat ni. Hujung doa اللهم اقسم لنا, lepah tu duk di واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Yo sikit tu yo, hok doa hok kira nge hok dunio ni. Neh. Ya Allah, jangan Kamu jadikan dunia ini, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. ความหมาย duk lek ni. Neh, ความหมาย duk lek muko 41 ni. Dan janganlah Kau jadikan dunia ini sebagai kemuncak cita-cita kami. Bangun 4 pagi tu, ha. Nah, pejam mato pun dengan dunia, ingat dunia. Celek mato pun duk sabuk hal dunia. Ha, tu panggil akbar hammina. Nah, kito dah, doa Nabi tokse ni duk jadi dah kito dah gini. Subhanallah. Nah. Jangan jadikan dunia ini sebagai kemuncak cita-cita kami dan sebagai kemuncak tujuan ilmu pengetahuan kami. Ngaji apo? Ha, ngaji, tujuan ngaji tu tok pau dunia dah. Hok Nabi minta doa, minta jauh. Tapi kalau ni, ayat hok Nabi tokse, doa hok Nabi tokse tu jadi 100%, 1000% tah kito ni. Nah, dah. Muko 40 dengan 41. Kho 91. Kho doa 91. Nah, 91. Nah, dah. Kito dah sayak ya gini nampak. Surah ni ado sayak. Nah, masuk hok ni pun tak apo dah kito. Syurga dah kito masuk hok ni sah ni. Masuk ayat walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan sungguhnya kesudahan keadaanmu adalah lebih baik bagimu daripada permulaannya. Nah, akhirat lebih baik bagimu daripada dunia. Tu ado cedek nak wi dunia, nak wi akhirat ke Nabi. Nah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas turun ayat ni, jadilah Rasulullah sezahid-zahid manusia di dunia ini. Nah, Nabi adalah sezahid-zahid, bapak zahid, bapak tasawuf. Nah, bapak ahli sufi, ahli sufi duk Nabi, ahli tasawuf. Nah, tasawuf nak Nabi guna dunia tapi tak masuk dunia dalam hidup, dalam hati dia. Ha, tu maksudnya. Nah, sebab Nabi guna dunia แค่จำเป็น. Ha, แค่จำเป็น. Kato Nabi dunia kerana kasih pada dunia dak. Nah, guna Nabi kerana bukan kata galik dengan dunia dak. Allah, payah tu deh, kecek mudah. Kecek mudah. ต้องใช้เวลา deh, ใช้เวลา. Kito orang tak ado ime lagi. Ime. Semua ni wak dengan ime deh. Nah, bila kito yakin akhirat, ya masuk jadi ni. Tapi ado jadi tak masuk tu kerana tak yakin akhirat ni. Memang dia kata akhirat ada. Nah, dah. Ha ni kita boleh test, boleh ประเมิน, boleh ukur diri kita dulu dah. Kata ime kita setara mano dengan akhirat ni. Nah, ime kita setara mano akhirat. Tak yakin setara mano. Cerak setara mano akhirat. Nah, dah. Ha, itulah. Masa lagi dah. Faham Tuhan jaminnya? Lepas Tuhan kecek lagu tu, Tuhan jamin kata, Tuhan nak wi benda akhirat ni hok lebih, hok nanti di hok akhir ni, lebih baik bagi daripada hok mula-mula ni, iaitu dunia. Nah. Lepas tu Tuhan nak wi gapo? ولسوف يعطيك ربك فترضى. Tuhan janji. Tuhan royak, Tuhan janji. Nah, janji ni สัญญา Tuhan. ولسوف يعطيك. Dan sesungguhnya Tuhanmu akan beri kepadamu. Tuhanmu akan beri kepada kamu. Tuhan nak beri pada kamu. Tuhan akan beri kepada kamu. Nah. ولسوف يعطيك ربك. Dan sesungguhnya Tuhanmu akan beri kepada kamu, he, beri apa ke Nabi ni? Ha, banyak wi Nabi ni, nah. Tuhanmu akan beri kepada kamu, فترضى. Sehingga engkau redha, puas hati. Nah, Tuhan nak wi kepada kamu Muhammad, sehingga engkau redha, puas hati. Nah, redha. Allah, sedapnya Tuhan ni. Kita kalau dia mau orang manusia janji kita, padahal manusia tak tentu lagi nak wak ke dak, wak ke dak lah. Nah, sebab dia memang rahsia mau kita pula. ช่วงเลือกตั้ง dah. ช่วงเลือกตั้ง percaya kita. Nah, percaya. Percaya boleh. Nah, ataupun orang mari salesman nak mari jual gapo-gapo kita. Nah, percaya pandai kecek, percaya. Tapi hari ni Tuhan duk janji dalam Quran kita nak syurga. Nah, Tuhan sendiri, Tuhan langit bumi duk janji kita tu nak wi syurga. Nah, dalam ayat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam Tuhan guna ربك. ربك juga. Nah, ha. Tuhanmu, Tuhan hok jadi mu. Nah, dah Tuhan guna tu Tuhan hok jadi mu tu. Nak wi kepada kamu, nah, yakni wi gapo? Kejayaan dan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Tu hok Tuhan nak wi. Nah. Tuhan jamin nak wi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu สัญญา Nabi. Nah, สัญญา Tuhan sendiri pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, gapo rati ado di sana dah. Oh, lebih bagi hok di akhirat esok. Nah, di akhirat esok ni Allah, banyaknya hok Tuhan wi kepada Nabi. Nah, tu syurga. Nah, syurga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di syurga paling tinggi sekali. Nah, kita baca dalam doa, اللهم رب هذه الدعوة التامة tu kan. Nah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة. Kito doa ke Nabi tu. Nah, sebab tu Nabi kato sapo baco doa اللهم رب هذه الدعوة التامة lepah be ni, Nabi nok syafaat dio. Nabi jamin nok syafaat dio, nok tulung dio, nok perakan dio pado azab Tuhe akhirat esok. Sapo baco اللهم رب هذه الدعوة التامة ni. Nah, ya Allah, wahai Tuhe bagi solat yang akan didirikan. Nah, آت محمد, berilah kepado Nabi Muhammad. Nah, pado آت محمدا الوسيلة والفضيلة. Nah, kedudukan yang tinggi. والشرف والدرجة العالية الرفيعة. Nah, wi kepado Nabi ni kedudukan tinggi. Memangnyo Nabi wasilah ni tepak paling tinggi sekali syurgo. Nabi kato, aku harap atau aku duk situ dan sapo akan baco doa ni ke Nabi. Ha, Tuhe janji doh nok wi ke Nabi tu. Sebab tu bagi sapo-sapo baco doa اللهم رب هذه الدعوة التامة ni, doa wi ke Nabi tu. Dale Nabi dale doa sini, kito duk doa supayo Nabi, Tuhe akak Nabi tok paling tinggi sekali dale syurgo, nombor 1 sekali. Nah, paling tinggi sekali. Ha, tu Tuhe janji kepado Nabi gak. Nah, masuk dale ayat اللهم رب هذه الدعوة ni. Nah, maka hok Tuhe wi ke Nabi gapo? Kito ngaji doh, إنا أعطيناك الكوثر. Tuhe janji lah tu. Sesungguhnyo kami wi pado kamu banyok nikmat yang banyok doh Muhammad, tak soh sedih lah. Tak soh sedih. Mugo sebelum Nabi kato Nabi Muhammad ni sesok lah, Nabi Muhammad tak ado anok jate, ado anok jate lah. Ha, mace-mace kato ke Nabi. Nah, yatim piatu. Memangnyo Nabi sungguh. Nah, lagu tu. Yo baliknyo ore kito ni, ore bilo dio tengok daripado bendo luar, zohe. Nah, lah ni pun kan napok sesok lah, tak dok tamne gapo lah, hino dio melalu. Nah, sebab tu nok jadi gapo payoh lah. Tapi tak dok arah Nabi Tuhe pilih dio jadi rasul. Kalu manusio pilih, tak pilih Nabi sirak. Nah, doh. Tak dok gapo nok pilih gapo tah Nabi. Nah, perangai juru, dio tak sir perangai. Nah, dio nok tamne, nok apo, วัตถุ, bendo วัตถุ ni. Nah, doh. Ha, itulah. Nah, ค่านิยม manusio lah ni. Nah, bendo manusio keno gini. Nah, buat tengok ado napok lilak-lilak keluar tu, ha, napok pakai sepok, bojai sepok, bojai kema, baju pun doh. Kema gapo, ha, napok เชื่อถือ. Nah, น่าเชื่อถือ. Nah, doh, subhanallah, tipu, keno tipu umur kito. Nah, keno tipu. Sebab tu salesman mano jom kito pakai comel, pakai doh. Ha, doh, pak keno tipu. Nah, subhanallah. Ha, itulah ibu. Napok ayatnyo kito keno sambung lagi ayat ni. Gapo kato Tuhe Nabi kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito akan ngaji minggu depan biiznillah, insya-Allah. Tak segar sihat belako, umi sendiri pun serupo. Nah, insya-Allah kito akan sambung lagi. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Tuhe nok wi gapo ke Nabi? Nah, pado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والله أعلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Katuk co dio. Tutup majlis kito baco doa kifarat, insya-Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما